Брэсцкі зімовы сад. Здаецца, час тут замедліў свой бег. Яркасць каларыту экзатычных раслін і жывёлаў заварожваюць. Усё для адпачынку і сузірання. 24 жанчынам з розных куткоў вобласці гэта вельмі дарэчы. На некалькі гадзін забыцца аб клопатах, пазнаёміцца і абмяняцца думкамі. Пасля такой рэлакс-экскурсіі іх чакаюць у зале прыёмаў аблвыканкама. Большасць з гэтых жанчын шматдзетныя мамы. Пры гэтым яны паспяхова працуюць, займаюцца творчасцю і ўдзельнічаюць у шматлікіх конкурсах, калі толькі паспяваюць і дзе бяруць сілы. Где вы берете силы на детей и на все остальное, на работу? Просто я люблю своих детей. И это дает мне силы и работать, и заниматься детьми. Я очень хочу, чтобы мои дети были успешными и очень хорошо развивались, учились хорошо. Поэтому я и стараюсь и работать, и уделять время детям своим. Моя семья – это мой очаг, это все мое. Я всегда говорю, всегда женщина говорю, что я самая богатая женщина, когда мои дети здоровые. И самая счастливая, когда они со мной. Тут і ўрачы, і паштальёны, і настаўніцы, колькі жанчын, столькі і прафесій. Але галоўнае ў жыцці кожнай – выхаванне дзяцей. Ордэн маці падчас урачыстага прыёму атрымалі 6 жанчын. Усяго ж сёлета вышэйшай мацярынскай узнагароды ўдастоены 135 жыхарак рэгіёна. Дарэчы, разам з нараджальнасцю расце ў сем'ях Брэсцкай вобласці і каэфіцыент шматдзетнасці. В канун даже этого праздника проводился анализ, и наши многодетные семьи молодеют. Все больше и больше многодетных семей становится более молодого возраста. Это очень приятно. А в целом количество многодетных семей вырастает. Вырастает семьи, которые воспитывают три и более ребенка. У патрэбнасці з'яўлення дзяцей у сваіх сем'ях гэтыя жанчыны не сумняваліся ніколі. Но дапамога дзяржаўная, гавораць, таксама дарэчы. Я очень благодарна, конечно, что меня сюда пригласили, что мне вручают этот орден. Вот. А забота, конечно, нам и квартиру выделили. Вот мы в трехкомнатной квартире новой благоустроена, как бы мы в кредит, государство оплачивает. Поэтому я очень благодарна государству за то, что оно нас заботится о многодетных семьях. Нам построили очень большой дом двухэтажный. Сейчас, конечно, намного проще, намного легче. А когда уже забеременела пятым Сережкой, я сказала, все, даже и думать не буду, я его буду рожать, потому что я живу как королева сейчас. И туалет, и ванна, и вода, все в доме. Па нараджальнасці Брэсцкая вобласць даўно і трывала на пазіцыі рэспубліканскага лідара. Сёння ў рэгіёне 20 тысяч шматдзетных сем'яў. Дай Бог, чтобы в вашей жизни все было хорошо и прекрасно. Пусть в домах ваших будет счастье, любовь, понимание, уважение, любовь, улыбки и только радостный смех. Добра, удачи, мира, благополучия, всего самого доброго. Шмат падарункаў, падзяк і проста добрыя словы. Галоўны ж падарунак яны зрабілі сабе самі. Самая лучшая мама земли, самая милая, светлая, самая, мы так гордимся, что именно ты наша мама. Аліса Грыгарчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».